Республика суйлава хатӗрленет. Сасӑлав вырӑнӗ мӗнле пулмаллине саккунра палӑртнӑ. Калӑпӑр, зала кӗрес умӗн информаци хӑми ҫинче кандидатсемпе паллаштаракан плакатсем пулмалла. Типографире халӗ шӑпах вӗсене пичетлеҫҫӗ. Республикӑра 1184 участок, плакат тиражӗ 1300 экземпляр. Унта кашни кандидат сӑнӳкерчӗкӗ тата биографийӗ йӑлтах йӗркепе килӗшӳллӗн. Бюллетеньсене иртнӗ эрнерех пичетленӗ, вӗсене тӗп суйлав комиссине ҫитернӗ.